Ba ba le botla Afrika fa mo maleng kwana re na le mme Mphonyane Ratlali. Mme Mphonyane. Ntate. O bua puisalatsong ya Maafrika. Ntate. O ntse sa kgotsofalla tokollo ya mor'a wa hao ka beili kapa o se kgotsofetse? Ha ke a kgotsofala ntate, hoba ke sena o pataletse beili ke mang. O lefelletse beili ke mang? O lefelletse beili ke mang, ke kopa tshwarelo. Na o utlwile o lefelletse beili ya bokae? Ntate. Ha o so fumane. Ha ke so fumane. O fihlile neng hae kapa beili eo e lefelletse neng? Ha ke sa hopola na e ne la bokae hoba e ne ra ha mfounela. Ebe se go yena o ska batla Ha Tsolo mona ho hang ha go hlotse le batho ba mona ha ba o hlotse. O la tsamaya o la ya hae. Ntate. Hae kae? Hae ke Masitse ha ka mo ditile. Ha Tsolo mo le etsang? Ha Tsolo mo ke ha ile teng. Ntate. Ene mo o ya le se ka taba batho ba Tsolo go ba ka bola mor'a hao ka bontse itsaka. Ntate. O ya se ka taba go batho ba Tsolo be la ba ka bola mor'a hao ka bontse itsaka lapeng. Ke ne ke santse ke sa morate ntate. O bolela ngawa. Batho o bua lesane. O bolela ngawa o morate. O ke so din e le nna ka nna mpolaya. Ke ngwana wa hantle. Ke ngwana ka hantle. Wa bokae? Wa bobedi. Ke ya la qatellang. A qetellang ke ngwana na wa bobedi. O na le bana ba go bong. Ntate. Ba ntse ba le teng kaofela? Se ka ba tsheletseng. O ka ba tsheletseng. Ntate. Jwale motho o hantle o ile wa fosala ka hore a qetelle se le motho wa diketso tse. A go bolella diketso tsa di etsang le utlwe. A ke tete ngwana na se bone e le ngwana ya tawa. Wa tawa. Wa tawa. O tsuba matekwa. Ntate. Jwale o a tella haholo. Le ha tauwe wa tella. Haholo. Ntate. Ebe hape. Ebe ka hara ntlo ka mona ha ke mo kgalemela. O tabang wa ka ngwana yo. A o wa ka o le mmae. Ke le mmae, ke mmae ha se ba tloba lesane. O mo nyantshitse. Ke mo nyantshitse. O mo tswetse. Ke mo tswetse. Jwale wa o wa ka. Ntate. Yena ngwana ena. Ngwana yo. O dile modi ka ngwana o. O le modi masome a mabedi. Hle banna. Ntate. Ntate wa yo kae? La tlhokahale ka masome a mabedi a metso e mene. E leng selemo se? Masome a mabedi a metso e mekae? Bitsa ke ka o thusa. E bitsa o dikete tse pedi le leshome le metso e mene. O ska ba tjhoa wena mme wa. Ha ke tsebe di ditaba tshebe ke tsile sa mo. Ska ba tjhoa o iketle. Jwale moshanyana eo bona ka ho ile wa fosala ka hore a qetelle se le motho a tsuba matekwane. Nwa jwale be a tauwe wa tella wa o wa ka le ka tlung. Ke bona e ka re bana ba naha ile ba tshaba ba iketela manomo go O ka ke bona ana di ntho di sa fling mona jwale ha ke tsona ke di ntse ka tlo tsona di nomo. Ke ntho tsa mofuta o fe? Ke go uwe ke. Ntate. Motho o qositswe ka polao ka makgetlo a makae? Kgetong lena la bolaileng lehokela ke motho wa bobedi. Kgetlo la pele na o ile a ka ya toronkong ke ketso eo? O ile a ya toronkong. Ya ba ho thosa le monyana, ya ba wa kgutla. O na le dilemo di kae?
kapo nne di 17 leshome le metso e supileng nne di 18 jwale ngwane o ka dilemo tse kare o bolaya nna batho ba modimo a le ke eno o sa a bolayile jwale na ha e le mor'a se a lokolotswe ka beili o mo tshaba jwale mme o no o batla hore ehlile a hladule ka mole a hlabollwe o bona ka o tla etsa le bona ntate ha monyetla o le teng ha kgutlela ka mono goba ga go kgona o lokolotse gobaneng ke sa tsebiswa gore wa lokolloa beng ba mo fielwa bona pelo tsa bona ba tlo nkae kae ka re nna kapa setšhaba ka kakaretso le morena ba tlo nkae kae ka re nna ke na le tšhelete ke patala o lefella ka molao beile ha monyetla o le teng ha kgutlela ka mono gore na ka dula dilemo tsa 50 a ke go nna tabe ke kgotsofetse go tsebise Mphonyane bana ba hae mabaka a hae le lelapa la hae yena a fihla a dula dikgwedinyana ebe o sa le ka ntle ka mona o sa tlo utlwa monate wane ya o fihlise Mphonyane lefatsheng mo gobanyaneng ha a ntse a le ka ntle ka mo ntate fa botse bo mmatolo a le ha ka ba motho ka ba mo bolaya ha ona taba ke sa mo pata ao mme wa ka ha ona taba ke sa mo pata ke tsowe ke batho mogana wa ka ga nkitsitse ke tshaba go tsamaya ga ga motse ha ke mafung ha ga motse mona ga ba bua le teng goba ke tshaba gore na batho ntse ba re eo a tsamaya fela ngwana ga ya bola batho ao banna ka nnete ntate go na le mo batjha ba hlabollwang ka sesweleng sa Lesotho ka mane na o kile mo kopela ngwaneo ha ke so mo kopele ntate gona ka matlolong ka mo titile ka mo isa ka teng ka mo tshwarisa a latlile le sekganyana sa sekhunya mona a ya ka mono jwale kapo ga ona mo ba beuang teng ga ke tsebe fela masole a kile a monka e le gore masole a etsa phetogo ya letho ngwana na ke bona ka go utlwetse ntate o batla gore a bolauwe a bomme wa ka re tla be go ikamwetse go monka le molekwa ngwana ke ntate ke ko ke phela ga bohloko le batho ga na nna ga ke na le mathata ke tla thusa ke nna na o ka ipiletsa go makgotla e le ngwana a faneng ka beili go moshanyana eo wa hao o ka ipiletsa ba reng gona ke ipiletsa ka gore ntate na ke sa tsebe ke ipiletsa ka go makgotla a ngapile tsogo ngwana yena a kgutlela ka mono gape re tle re mofuputso wa gona wa ditaba tsa makgotla ka lo re shebela gona ngwane o tšileuang ka moo ka togonkong le gore na nyewe ya hae ne e le go kae ne se e le ga kae nka leboa ntate goba jala ga ke so utlwetse ka go thuile ga bua wena jale nna ke ipotsa gona makgotla a solela ba jwang go ntshiwa ba jwang ba sa ntshweng ka moo ba ketileng dilemolemo ba dutse ka moo ngwana ko banyaneng e se bana ba batho eo e be ko baneng a nthuwe jala o gwaka le o gwaka a ngwaka le ngwaka ga se mmelaelekile o bolaile ntate ke go baneng a go ga se mmelaelo o bolaile monna eno wa motseng o mo bolaile jale ntate nna ka nete makgotla e tlang gatile togong ga botlhoko goba bophelo ba ka botsietsing le ba bana baka botsietsing ntate mme wa ka o di beile wa tseba e re ga e le mona o di beile tjena re tle re utlwa gore na makgotla a montshitse jwang le gore na go ka etsagala jwang a o le tjena ya leboa ntate hai
Phepi. Kanti ntate.